Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel kami. Kali ini kita akan membuat channel penangkalan pada setiap rumah, atau bukan pemagaran ya, tapi penangkalan. Penangkalan itu berarti apa? Ketika ada rumah kosong, rumah ditinggal oleh penghuninya agak lama, 1 tahun, beberapa bulan, setengah tahun, kemudian dihuni lagi, hawanya itu tidak enak, dan kemudian ada teror-teror. Contoh seperti ada yang main di kamar mandi, seperti ada yang ngetok-ngetok pintu, seperti ada yang jalan di depan, seakan-akan itu melintas di depan terusan. Dan juga ada kadang seperti di atap rumah itu seperti disawuri pasir. Nah, maka dari itu kita akan membuat penangkal, atau selain juga penangkal makhluk halus, penangkal orang-orang yang dolim, orang-orang yang tidak suka misalnya. Lah, ketika di atas itu seperti ada yang nyawuri pasir dengan pasir, atau dengan batu seperti bunyinya jeder dan semacamnya, maka pada konten hari ini saya akan memberikan tutorial atau cara penangkalan tersebut sepengetahuan saya sendiri, yang akan melakukan cara untuk menangkal tadi, ketika rumah kosong atau rumah yang ditinggal atau tidak berpenghuni. Karena ini kemarin juga kita selagi contoh, dan kemarin juga insiden di sini di tempat pondok kami juga kejadian seperti itu. Makanya mumpung kami sedang bikin konten, kita kontenkan, dan juga untuk kemanfaatan diri kita, dan juga mungkin bisa bermanfaat untuk penonton semuanya yang nonton di channel YouTube kami. Sebelum kita lebih lanjut, lebih jauh membahas tentang tutorial atau cara penangkalan rumah yang tidak berpenghuni, sebelumnya mari kita jangan lupa sholawat dulu kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW seperti biasa. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim. Ya, semoga salawat kita diterima oleh Allah dan disampaikan kepada Kanjeng Nabi dan diakui umatnya nanti di hari yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Konten-konten kita agar lebih manfaat, maka kita sebelum melakukan, insya Allah
kita berdoa dulu dan bersolawat dulu kepada Kanjeng Nabi agar kontennya itu lebih manfaat dan lebih semangat lagi. Lanjut ke tutorial tentang rumah yang penghuninya itu ditinggal penghuni atau tidak berpenghuni, mau dipenghuni, itu penangkal saja, penangkal agar tidak terus-terusan. Ya mungkin kita akan melakukan sebagai berikut. Salah satunya, awali dengan sholat hajat 4 rakaat. Pertama, penonton atau kita harus sholat hajat 4 rakaat. 4 rakaat. Sholat hajat biasa niatnya usolli sunnatal liqada'il hajati raka'ataini mustaqbilal kiblati lillahi ta'ala. Itu 2 kali salaman. Berarti 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Kemudian berdoa seperti biasa, dan kemudian ketika kalian sendiri atau bersama keluarga mengamalkannya, itu harus sholat hajat berdua. Lah kemudian ketika sudah sholat hajat, kita harus siapkan garam. Siapkan garam secukupnya. Sekiranya segini di rumah kalian itu lebar, tambahi lagi yang lebih besar, yang lebih banyak. Ya, ketika rumah kalian besar, maka tambahi lagi garamnya lebih banyak, dan dibacakan doa sebelum kita mulai penangkalan. Pertama sholat hajat, yang nomor 2 kita tawasul. Jangan lupa tawasul kepada Kanjeng Nabi, kepada malaikat, kepada wali-walinya Allah, kepada masyayikh, guru-guru kita. Kemudian sudah kita tawasulin semuanya, baru kita membaca doa sebagai berikut. Doanya seperti yang biasa kita lakukan, cuman yang di sini karena ada tawasulnya, ada tawasul biar nyambung sanadnya kepada masyayikh, pada ulama-ulama kita, ulama-ulama usholihin. Pertama sholat hajat, kemudian setelah sholat hajat kita siapkan garam. Kedua, ketiga berarti kita tawasul, kita menghadap kiblat. Contoh ini menghadap kiblat. Ini seakan-akan saya itu menghadap kiblat. Lah kemudian menghadap kiblat kita taruh, kita tawasul, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar makhluk-makhluk yang menghuni rumah kita atau yang mengganggu kita itu disingkirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah tawasul, kita membaca Al-Fatihah, surat Al-Fatihah itu 7 kali. Surat Fatihah 7 kali. Kemudian membaca ayat kursi 7 kali. Kemudian langkah selanjutnya membaca surat Al-Ikhlas 7 kali. Kemudian selanjutnya membaca surat Falak 7 kali. Kemudian selanjutnya membaca surat An-Nas 7 kali. Kemudian selanjutnya membaca surat Hasyr 7 kali. Itu yang berbunyinya afahasibtum annama khalaqnakum abasaw wa annakum ilaina la turja'un fata'alallahul malikul haq la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim.
itu 7 kali. Kemudian baca sholawat Nabi 100 kali. Sholawat Nabinya yang Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad syajaratin nuqud. Nah, setelah membaca sholawat, kemudian adzan 7 kali di setiap pojoknya, setiap pojok rumah kita adzan. Terusan baru nanti kita sawuri garam, ya paham? Adzan dulu, nanti baru sawuri garam, disebar di atas, di bawah, dan di lokasi yang sering kejadian berbunyi seperti itu. Ya, sudah paham? Nah, kemudian caranya begini. Kita sudah siapkan santri untuk adzan. Contoh santri nanti yang menggarap, kalian berapa orang? Contoh 3 orang, 2 orang. Terusan yang adzan berapa orang? Yang menaburi garam berapa orang? Kita mulai praktek untuk menaburkan garam tersebut agar teror-teror tersebut tidak datang lagi. Ini kita mau praktek mengajani tersebut anak santri. Jika di rumah berapa orang yang menggarap, kita di sini ada 2 anak santri yang mau ikut menggarap dan mengadani tempat-tempat tersebut. Berarti caranya seperti ini. Contoh ini di sini pojok, ya kan? Itu pojok, ini pojok. Berarti pojok 4 tersebut kita harus diadani masing-masing. Kalau tidak ada teman, ya tinggal satu orang nggak masalah. Cuman karena di sini kita problemnya banyak, mungkin banyak perkara-perkara yang harus dilakukan, maka kita perlu bantuan 2 orang anak santri yang akan mengadaninya. Seperti ini. Berarti ini pojok, ya kan? Pojoknya di sini. Nah, kemudian kita menghadap pojok seperti ini. Nah, menghadap. Nah, kemudian adzan. Ini mulai adzan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allah ya karim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Ya berarti seperti itu, seperti adzan biasa didoain ya pakai doa biasa, Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah ya biasa. Kemudian ini satu pojok, kemudian dua pojok lagi sampai empat pojok. Empat pojok diadzani semua. Ini seumpama pojok satu, pojok kedua. Ini kita mau apa? Yang kedua hadapnya sini Bang. Dan Subhanallah Subhanallah la ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina wa ala Muhammad wa ya karim. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. ya. Contoh tadi kita adzani seperti adzan biasa ketika mau sholat. Kemudian ketika di pojok-pojok tempat tersebut kita sudah diadzani, kita adzan hadap ke atas yang seperti tadi, tapi hadapnya ke atas umum yang seperti tadi adzan. Kemudian ketika sudah yang di atas selesai sampai doanya selesai, maka setelah itu kita adzan yang di bawah, hadap ke bawah kita adzani tempat tersebut, lokasi yang banyak gangguannya kita adzani sampai selesai. Kemudian sudah selesai semuanya, baru kita yang ketujuh kalinya kita taburi garam sambil membaca doa. Seperti ini taburi garamnya. Contoh tadi sudah kita baca doa, kemudian dicipratkan kepada seluruh pojok-pojok yang ada di rumah. Kalau bisa muter sampai ke atas ke atap. Nah, berarti seperti itu sampai ke atap. Nanti ketika sudah
di atap kita sawurkan seperti ini, seperti itu ya. Di atap kita sawurkan. Nah, semuanya di atap sampai garamnya habis. Jangan lupa baca doanya. Sekian, semoga tutorial tadi bermanfaat untuk kalian semua, dan semoga ilmu yang kita jalani, yang kita diajari oleh para ulama-ulama bisa bermanfaat untuk kita semua, dan konten ini lebih maju dan lebih berkarya, bermanfaat khususnya. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Jadi saya apabila ada kekurangan, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, komen, like, dan bagikan. Ikuti terus channel YouTube kami. Insya Allah ada banyak bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.